thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, tuchung gal a thilsoh kidang thusim ihin sei diu ahi. Chubang chun 2023 May tarik 3 nikho hin, Kanggui District Buluno khum dingin Meitei te asang aja simsen lou ahung kon un ahung kitol tan. Mit a vet ding chun atam dan u mumang helin akigol jeng uvin. Tam le lhom langa sei din vang mihem hinan lungneo jong aum dapon. Hinla Meitei te lunggel le kinepna chu ana lolhing jou tapon. Phut hong dinga hung kon hung kitol mihem asang aja simsen lou ho chu ana nungchon uvin. Ajeh chu Kanggui District sunga um nam mipite alen aneo ate akhang, nupi upa nungah gollhang ase asen geijin tin le ha tho in pan ana lan. Thisan vat khat aum laisea gam le nampi a din pan ana lauvin ana tingun ahile ehsan te chu ana nung kichon un. Hiche nikho hin galmite chu nungchon go hilouvin thilong ni pumin agam lam u ana kijot un ana kinungle uvin. Chubang chun tehse hon thise alha hat dehset e ana ti bang uvin hiche nikho a thi teni jong chu hapta thum tobang hi ana gimnei lheh jeng lhonin. Nikho che bang chun thu le la ahung khohse cheh cheh tan. Volunteer jong apet pet a um thei nailou ahin duty polouva hinkho man ji ana um tapon. Hiche melmate thina khomite le akimvel ho kho a chun, hiche melmate thina khomite le akimvel a kho um ho chun ajo kham kham un duty ana bol pan un. Hichun alhang sunga duty po ding pasal ho ahung kilhah pan tan. Chubang chun koi ahi vang amin akihe pon. Pasal khat hi rotation che dungjui chun ama phat ahung lhung tan. Aman jong ama phat ahung hi toh kilhonin, angaicha ding jouse akisem tup in nop le da umlouvin gam le nam ngailutna jal in duty post chu ana jon tan. Ama jong a duty pohna ding mun aga lhung tan, alhun lhun chun post number 2 ana tou ding ahi tin lamkai hon aseipeh un. Hiche post a chu aloipa toh amani bou ahi lhonin, amani jong kiging jing san atou lhon tan. Phat ahung chen khojin ding kon hin aloipa toh post dang dang ho chu aga chon le le lhonin ahile post khat a chun mi li mi nga atou cheh un, hinla post number 2 a chun ama le aloipa bou ahi lhonin. Hichun aloipan lamkai ho komin mi nei hin solpeh be lhonin tin aseijin. Lamkai hon jong henge hin sol be nauvinge tin aseijun. Hijeh chun gollhang chapang chakhat ahung ben mi thum ahitan. Hitichun hetman louvin kho ahung jing lhan. Aman jong aloi teni komin ibon un hiti hin kikhovah jou pon tin, mi khat jan nidan 12 chan hah in tin, mi ni imut ding. A imut teni chu jan khangkim nidan 12 chet le kithou ding, tou khovah ding. Chuteng le ana toupa chu kichol ding, imut ding ahi. Achuti loule ijo lou diu ahi atin aseijin ahile asei chu anom lhon tan. Hinla aloi teni chun changseh a tou ding vang nom kasapoi ati lhon jeh chun, amani kom chun nangni imu lhon tan. Kei tou nange kachangin. Hinla nidan 12 chet le kahin suhkhah lhon ding ahi atin amani a imu lhon tan. Hitichun aman jong kigingsa demin amalang aven. Ameithal long chu afit toh chet in khothing ngai geh chan apang tan. Alangkhat a aloi teni chu a imut lhon anom lheh jengin. Hitichun phat ahung chen jan nidan 11 vel ahung lhung tan. Hiche ho phat lah hin mihem husa gin jong athip del jeng tan. Hiche ho phat lah hin asah lang uva pang ho chun meipum ahin kilhaso uvin pohdeh in ahung ging tan. Hiche phat chun aloi teni achapang jopa chu ahung king khangin, hoilang ham atin ameipum akiman in avah mang tan. Minute 20 lang ahung kinungle lou phat chun call abol in hung loijin, meipum akilhaso ahi tin aseipeh in hinla ama vang ahung kinungle tapon. Aloipa toh amani chang bou ahi kit tan, hinla aloipa chun nomsel in a imu nalaijin. Phat che bang chun jan nidan 12 ahung lhingin, akitepna bang un aloipa suhkhah ding atile a imut anom val in. Hijeh chun aman jong alung asen chomkhat imu be nante atin asukhang tapon. Hichun ama thipchet in atouvin aum ngai bang bangin aum kit tan. Atouna lhon chu chah thingphung noi, avel jong khul let lut jeng ahin. Chomkhat jou chun husa kidang tah khat ajan. Aman jong thipchet in angaijin ahile humpin mi angih tobang khun acheh melmul in. Hinla aman jong aloipa chu ana ham hinte atin, hijeh chun akinunghei jin light avah in aga vet le aman la kho ahepha kit pon, nomsel in a imun. Ama jong aum ngai bang bangin aumin, alangkhat a husa chu amasa a sang chun ahung nasa cheh cheh in, chomkhat jou hin aumna lhon thingphung chu ahin vel kol in, hitichun ahung nai cheh cheh jeng tan. Alungthim a chun lhadam ahi ahet jeh chun aolmo pon. Hinla gal lai ahi jeh chun nommo asa kit in, hinla gal lai ahi jeh chun nommo asan. Husa chu ahung nasat jep jep toh kilhon chun, abang le anoi langin ahung jin, abang le achung langin ahung jin. Hiche phat chun aman jong adonbut in, nakiha bolna lom lom mi, najo pou le kiha bol in atin ahile husa chu ahung thip del jeng tan. Hichun aloipa asukhang in, ven nidan 12 aval tai. Nang tou phat kei imut phat atin ahile ama jong ahung kithouvin, manchah akisuhtup in, hichun aman jong aloipa kom chun aseijin, hibanga husa lhadam langa najah lou ham atin ahile nommo asa keijin, aloipa chun aban sei tahih in atin. Hichun ama jong ima seilouvin a imu tan. Jingkho ahung vah phat chun ama jong avah len. Post danga tou ho kom chun janin hiti tin aumin, nanghon nahet lou u ham agatin ahile anuisat uvin, amahon hitin ana donbut un. Nang nahet lou vanga na post kom tah chu ehsan ho thilong ni kijam ahi. Keihon kana dou khop set u hitan, nangin nahung het pan pan ahi tin aseipeh un. Phat che bang chun jing an neh phat ahung hitan. Hichun upa khat toh an ane khomin, upa pu chun hitin ahin seijin, jan nilhah chu keiho post chung langa pat in mi ahung kijot jin. Hijeh chun meithal kaosan kakoijun kachan leu kachang doh thei mong mong pouve. Post sung kalut teng leu mi tampi hung kijot husa gin kaja kit jiuvin, hinla ichan jongle kichang doh thei mong mong lou tin ahin seijin. Hichun aman jong athilto chu aseipeh in an neh jouvin akichol in, nilhah lamin in ahin kijot tan. Ajing nikhon apate khat akomin ahungin, Boi, kadampoi, tuni duty nei gakhel in atin ama jong akigo kit tan. Hichun athal meichang akigon tup in ache kit tan. Hinla hiche jan chun post number 3 in atouvin. Hinla hiche jan chun amasa a sang chun atam jep un mi li ahiuvin. Hichun aman jong asei kit in mi li ihiuvin, mi ni imu ding, mi ni tou ding. Jan khangkim le ikikhel diu ahi atin mi ni chun duty apon. Angai bangin jan nidan 11 lah hin mi husa gin athip chet kit tan. Hiche post noi hin vadung neo khat alongin, vadung gal a chu kolbu lei um ahin. Hiche jan hi agimnei mong mong jengin, chomkhat jou hin light vah jouse ahung thin ahile uichate amun mun in ahung ham tan. Akap loi, apeng loi, achoh lha jengin, amasang avet le lha themkhat khat avah jeh chun akimun. Duty commander pan mi jouse kiging dingin thu ahin pen. Aman tujan uicha ham gin hi nilhah dang toh abang tapoi tin thu ahin pe tan. Ama jong aloipa toh kigingsa aum laitah lhon hin, anoi jouva vadung tui chu ahung kithe jin. Gamsa husa ham, mihem husa ham kihe theilou khun ahung pao jin. Abang le mi kihou gin tobang khun aum jin. Abang le akap jin. Hichun aloipan meichang hetsa kikoi hite atin kigingsan aum lhon tan. Hiche vadunga kipat chun mi keng nung gin ahung kaltou jin. Hiche chun thingbah ho ahin chun bong jin, aman jong husa ahat jep jep phat chun torch light in akho jengin ahile imacha amupon, husa jong athip del kit tan. Phat chomkhat jou hin vadung gal a kolbu lei lah chun mi alom a hung lhai bang khun ahung lhai jin. Kolbu du ho chu kiling lah len aum jin, mi khogin jong akija jingin, ama chun thil umdan ho chu ahethem tan. Hinlah aloipa chu alungkham lheh jengin, hijeh chun a imu teni chu asukhang lhonin ahile light ahung vah kit in uicha ham jong ol ol in ahung thip tan. Jingkah lam nidan 1 ahi toh kilhonin, amani jong a imu lhonin aloi teni chu atou lhon tan. Jingkho ahung vah phat chun akhoneite mi khat chu adongin, aman jong hitin aseijin, nilhah ni duty kahung tan. Hiti hin thil aum jinge atin ahile amapa chun hitin aseijin, henge, apatna kipat in keiho kho hon kahin hetauvin, hinlah koima koma kaseidoh lou u ahi. Ajeh chu mihem hi jat chom chom akihin, gal kicha louvin jong lhadam akichan. Lhadam kicha louhel jong gal kicha aumin, lhadam kicha jong aum jeh a ka imuva kana seidoh lou mong u ahin. Inlam mi tampin ahin to phat na athu hi kisel jou lou ahitai, tin aseijin ahi. Hinla tun vang anom lheh jeng tan, akiphong lhadam jong athip tai, tin aseijuvin ahi. Thusim akichai tai.